Muka surat yang ketujuh. Muka surat yang ketujuh. At-tasawwufu huwa husnul amal. Qiraat terjemah. Tasawuf ialah kesungguhan dalam mengamalkan dan menerapkan ciri-ciri yang dituntut Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam dengan penuh penghayatan dan pemantapan. Ia juga merupakan peningkatan dari ilmu yakin kepada ainul yakin serta memenuhi tuntutannya. Tasawuf juga dapat diartikan sebagai satu usaha untuk meningkat dengan menjadikan Islam dan iman sebagai tangganya dan meraih martabat al-qurb dan ma'rifatullah yang khas serta cinta yang murni daripada Allah Subhanahu wa taala kepadanya. Dalam arti kata yang lain, tasawuf ialah kesungguhan untuk mengikuti jejak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam serta mencapai hasilnya, iaitu cinta Allah Subhanahu wa taala. Individu yang telah mencapai hasil ketekunan amalan untuk menerapkan perkara tersebut dinamakan sebagai sufi. Oleh yang demikian, hanya mereka yang telah mencapai martabat ainul yaqin boleh dinamakan sebagai sufi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-ihsan ialah kamu menyembah Allah seolah-olah kamu melihatnya. Sekiranya kamu tidak mampu, maka yakinlah bahawa dia melihatmu." Orang yang mengikuti mereka dan menapak di jalan mereka dengan bersungguh-sungguh namun masih belum mencapai martabat ainul yaqin dinamakan sebagai mutasawwif dan bukannya sufi. Manakala mereka yang mengikuti mereka tanpa kesungguhan dinamakan sebagai mutashabbih bin sufi. Mutashabbih bin sufi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang menyerupai sesuatu kaum maka dia tergolong dari kalangan mereka. Imam Abdullah bin Abu Bakar Al-Idrus mengulas di dalam kitabnya Al-Kibrit Al-Ahmar, sufi ialah orang yang telah sampai ke matlamatnya, manakala al-mutasyabbih ialah orang yang mengamalkan ilmu tasawuf serta mencintai para sufi. Manakala mutasyabbih al-mutasyabbih ialah orang yang mempercayai jalan para sufi serta mencintai mereka. Sesiapa yang mencintai sesuatu kaum maka dia tergolong dari kalangan mereka. Dalam sepotong hadis yang sahih, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, seseorang akan tergolong bersama orang yang dia sukai. Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh, nafa'ana Allah bihi bil ummi fid darin amin, dalam kitabnya Mahiyatut Tasawuf ada memberikan penjelasan kepada kita beberapa perkara. Yang pertama, definisi tasawuf. Yang kedua, definisi sufi. Yang ketiga, definisi mutasyabbih. Dan yang keempat, definisi mutasyabbihul mutasyabbih. Jadi berbicara tentang ilmu tasawuf, itu saya sudah jelaskan pada pertemuan yang lalu, tentang kedudukan ilmu tasawuf dalam Islam. Itu bahagian daripada ilmu yang ketiga, daripada ilmu yang penting dalam Islam. Ilmu Islam yang pertama syariah, yang kedua adalah akidah, yang ketiga adalah ilmu at-tasawuf atau ilmu ihsan atau ilmu akhlak atau ilmu tazkiyah. Ketiga-tiga ini rukun agama. Semuanya merupakan semuanya penting dalam agama Islam. Ilmu syariah untuk mengetahui halal dan haram. Ilmu akidah untuk mengetahui sahih atau tidak kita punya iman. Ilmu tasawuf adalah ilmu yang terkait dengan muamalah hati dan jiwa ini dalam ibadah kita, baik antara kita dengan Allah atau antara kita dengan makhluk-makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Kita juga terkait ibadah dengan mereka. Maka diberikan penjelasan tentang definisi ilmu tasawuf. Kita menggunakan apa saja terminologi, mesti kita mengetahui arti terminologi itu. Kita gunakan istilah apapun juga, pastikan maknanya itu terperinci detail. Bolehkah diterima makna itu atau tidak? Kalau makna pada terminologi itu salah, apapun terminologinya ya tetap salah. Tapi kalau maknanya betul, apapun terminologinya ya juga betul. Istilahnya itu bergantung kepada konten, bukan hanya kita berpegang kepada simbol sahaja.
Nama itu boleh apa saja. Contohnya, kita ada orang menamakan kelompoknya. Apa kelompoknya? Kelompoknya Ahlul Quran. Contoh, Ahlul Quran, ahli Quran. Tapi dia ingkar hadis. Apa definisi Ahlul Quran? Menurut dia inilah Ahlul Quran adalah orang yang berpegang kepada Quran dan mengingkari hadis. Kira-kira kelompok ini namanya Ahlul Quran betul atau salah? Salah. Namanya ahli Quran. Bukan nama tuh. Isinya apa? Kontennya apa? Faham? Sama juga dengan tasawuf. Katanya di sini at-tasawuf ini adalah husnul amal. Orang yang sempurna dalam beramal dengan mengambil amalnya itu berpandukan kepada firman Allah dan sabda Rasulullah SAW. Mengambil daripada firman Allah dan sabda Rasulullah. Mana-mana amal bertentangan dengan firman Allah dan sabda Rasulullah, maka ia bertentangan dengan tasawuf walaupun mendakwa dirinya sebagai ahli tasawuf. Tak cukup itu, katanya dzauqan wa tahaqquqan. Dzauqan yakni mengikut firman Allah, mengikut sabda Rasulullah, dan juga menghayati pada ikutannya itu kepada Allah dan juga kepada Rasulullah SAW. Ada orang ikut firman Allah, ada orang ikut sabda Rasulullah, tapi tiada penghayatan. Ya, bukankah dalam hadis Nabi Muhammad SAW beliau bersabda tentang orang golongan yang dinamakan golongan Khawarij. Katanya kalau baca Quran, macam Quran baru turun, indah bacaannya, salat. Orang Khawarij itu bukan tak salat, tapi permasalahannya adalah hatinya itu kosong, keras daripada mengagungkan kepada baginda Rasulullah SAW. Penghayatan kepada baginda Rasulullah tidak ada. Maka dalam hal ini mereka salat, mereka juga pergi ke masjid, mereka juga baca Quran, ikut Allah pada bacaan Qurannya, Rasul pada pelaksanaannya diajarkan oleh Rasul, tapi penghayatan kepada ibadahnya tidak ada. Contohnya namanya Dzul Khuwaisirah. Datang ke masjid. Kemudian sahabat mengatakan, "Ya Rasulullah, inilah orang yang kami puji." Sebelum itu sahabatnya cerita kepada Nabi tentang orang ini. Maka ketika dia masuk dalam keadaan janggutnya ini basah dengan air wudu, kata sahabat, "Ya Rasulullah, inilah orang yang kami ceritakan tadi." Kata Nabi, "Aku nampak orang ini kena tampar mukanya dengan syaitan." Sampailah orang itu datang. Kata Nabi, "Adakah kamu berbicara dalam hati kamu kalau kamu adalah orang yang paling baik dalam majlis ini?" Katanya, "Ya." Dia pun bangkit dan tinggalkan Nabi. Dia sholat di situ. Dia kan berwudu, masuk masjid untuk sholat juga, jumpa dengan Nabi, ditegur oleh Nabi. "Adakah kamu sombong bicara dalam hati kamu lebih baik cakap dalam hatinya datang cakap dengan mulutnya?" Nabi dedahkan. Itu dia tidak insaf, tidak minta maaf, tidak minta doa kepada Nabi. Dia terus tinggalkan dan bangkit. Tetap berpegang kepada dirinya kalau dia lebih baik daripada yang lain. Dia masuk ke masjid itu ikut perintah Allah dan Nabi atau tidak? Kan ikut. Salat itu ikut Allah dan Nabi atau tidak? Kan ikut. Tapi hatinya tak ada dzauq. Oleh sebab itu tasawuf itu bahagian pada yang dalam tuh. Ketiadaan tasawuf ini, kata Nabi mengatakan, siapa di antara kamu yang boleh pergi dan penggal kepala orang itu? Sayyidina Abu Bakar pergi sana, dia sedang berdiri. Ilmu yang Sayyidina Abu Bakar tahu, orang sholat tak boleh dibunuh. Yang bagi tahu kepada Nabi tak boleh bunuh orang sholat, yang bagi tahu kepada Sayyidina Abu Bakar tak boleh bunuh orang sholat adalah Nabi sendiri. Dia patah balik kepada Nabi, "Ya Rasulullah, dia sedang sholat." Kata Nabi, "Ya, aku tahu kau tak akan bunuh." Siapa di antara kamu boleh bangkit untuk pergi penggal kepala orang itu? Sayyidina Umar bangkit, pergi ke sana. Katanya sedang rukuk atau sujud. Dia patah balik, "Ya Rasulullah, sedang rukuk dan sujud, macam mana nak bunuh?" Kata Nabi, "Aku tahu." Siapa di antara kamu yang boleh pergi dan penggal kepala orang itu? Pergi Sayyidina Ali, pergi sana. Orang itu dah tak ada. Katanya kalau kamu bunuh dia, tak akan berlaku fitnah di akhir zaman dengan orang-orang seperti dia. Akan keluar daripada sulbi orang seperti ini, orang golongan orang-orang kalau baca Quran sebiji macam baru Quran diturunkan, tapi tak melepasi tenggorokan mereka. Jadi ikut kepada perintah Allah dan Nabi, perasaan dalam hati tak ada, keras hatinya. Oleh sebab itu tasawuf ini katanya ikut Allah, ikut Nabi dzauqan,
dan penghayatan dalam hatinya, wa tahaqquqan, merealisasikan dalam hati dan jiwanya pada ikutannya itu. Paham Tom? Jadi tasawuf ini bukan bukan orang pakai serban, pakai songkok, pakai shawl bukan. Itu tanda. Mungkin pakaian-pakaian tertentu daripada golongan orang-orang bertasawuf berpakaiannya seperti itu. Ya, silahkan saja. Tak apa kita nak komplain, tak apa kita nak salahkan mereka berpakaian seperti itu. Tapi intinya adalah tadi ini, penghayatan kepada firman Allah, sabda Rasulullah secara hati dan juga praktikalnya. Kata beliau mengatakan tasawuf ini peningkatan level keyakinan daripada ilmu yakin kepada ainul yakin kepada hakul yakin. Jadi nak jadi sufi ini kan, bukan mudah. Ini orang kadang-kadang kan dekat televisi itu kan, atau bukan televisi lah, dekat YouTube biasanya kan. Ini puak-puak sufi ini, dia paham ke apa arti sufi itu? Sufi ini high level. Rasanya untuk jumpa orang sufi dengan makna seperti diuraikan di sini susah nak cari zaman sekarang. Jadi yang ada sekarang ini tak boleh dikatakan ini sufi-sufi. Kalau dikata ini sufi-sufi, orang itu dah puji tinggi sangat orang itu. Karena kedudukan sufi itu tinggi. Orang yang sudah sampai kepada peringkat itu ilmu yakin, ainul yakin, itu baru sufi. Paham? Jadi bukan terletak kepada pakaian. Ada grup pula ini sufi-sufi, grup-grup capal saja, kan? Ya kan? Pasal orang-orang yang suka dengan tasawuf pakai logo-logo capal, ini geng capal. Oh, sudah. Kalau tidak tahu baik bertanya daripada memberikan labeliti Anda yang tidak benar dalam hal ini. Baik belajar untuk kita lebih mengetahui lebih mendalam tentang ilmu yang penting dalam agama, yaitu ilmu at-tasawuf. Katanya kedudukan tasawuf itu sendiri peningkatan dalam pengetahuan daripada ilmu yakin kepada ainul yakin kepada hakul yakin. Itu tasawuf. Jadi tasawuf bukan lompat-lompat dalam berzikir, walaupun kita berbeza pendapat dalam hal istilah itu. Tasawuf bukan hanya dikenali dengan orang beruzlah, walaupun salah satunya itu ada dalam situ. Yakni tidak boleh difahami tasawuf itu hanya dengan bentuk-bentuk tertentu. Kenali asasnya dulu, dasarnya kenali dulu. Lepas itu timbang semua, zikirnya, uzlahnya, kemudian pakaiannya, lain-lainnya. Neracanya kena kenal dulu kepada at-tasawuf itu. Katanya wahwa as-sa'yu was-su'ud bisulamil Islam. Itu tasawuf, tangga yang meninggi bermula daripada sulamul Islam, syariah, wal iman, masalah akidah, ila maratib al-qurb wal ma'rifah, untuk dia sampai meninggi kepada kedudukan dekat kepada Allah, kenal kepada Allah dan meraih mahabbah dari Allah Subhanahu wa taala. Bukankah dalam hadis Nabi Muhammad SAW katanya, tidaklah hambaku dalam hadis qudsi, tidaklah hambaku mendekatkan dirinya kepadaku yang lebih aku senangi daripada dia melakukan perkara yang wajib. Dan hambaku bila mendekatkan dirinya kepadaku dengan yang sunnah, aku akan kasih cinta pada dia. Wajib dulu, kemudian sunnah, baru dikasih cinta. Kan buat dulu, yang wajib dulu, yang sunnah dulu, baru dianugerahkan cinta oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau aku cinta pada hambaku tadi yang buat wajib dan sunnah, aku pendengarannya, aku penglihatannya, aku tangannya, aku kakinya. Kalau dia minta, aku kasih. Kalau dia berlindung, aku lindungi. Jadi ilmu tasawuf itu prosesnya panjang. Maknanya itu adalah luas dan tidak hanya dikesan sebagai gerakan-gerakan atau upacara-upacara tertentu, akan tetapi adalah merupakan disiplin ilmu yang ketiga daripada rukun-rukun
agama Islam, iman dan juga ihsan. Ihsan itulah yang dikatakan ilmu at-tasawuf. Baru diperincikan oleh penulis di sini apa itu sufi, apa itu mutasyabbih bis-sufi, atau apakah itu mutasyabbihul mutasyabbih. Kita akan bahaskan pada pertemuan yang akan datang insyaallah. Kita